Omorai bw'ense ya Kenya Doctor William Samoei Ruto nigo rituko ria rero akorire amaonchoreria na kobachora abawaziri gete ase chiwizara gete. Oyobutwa Justin B. Muturi noyomo bw'abawaziri babeire ororo lakini nomanyete ere ning'o? Mosakito Innocent Makori nigo atwariganirie oroboti oro iga igoro ya Justin Muturi. Justin Biden Njoka Muturi nigo aiboretwe chitariki 25 isato chi'omotienyi o kane, omwaka bw'elifu eyemo, chimia kianda 55 ime ensemo ya Kanyuambora, Mbeere North ime y'Ekaunti ya Embu. Omosike Muturi nigo abete omobunge ritang'ani chitariki isano chi'omotienyi ikomi bw'omwaka bw'elifu eyemo, chimia kianda 99. Goika chitariki 22 chi'omotienyi ikomi bw'omwaka bwe chilifu ibere na etano ebere ase ensemo y'ebunge ya Siakago. Egati ye chitariki 15 isato chi'omotienyi o kabere omwaka bwe chilifu ibere na etato goika chitariki 22 omotienyi ikomi omwaka bwe chilifu ibere na etano ebere, Muturi nigo abete omonyakerogo bw'ekomiti y'okowekeza Public Investments Committee ase ebunge enene. Abwo boigo ase abete omochief whip bw'ensemo yare koamereria eserekari, opposition. Omosike Muturi nigo abete omonogeri o gatano na kabere bw'ebunge enene korwa chitariki 25 isato omotienyi o gatato bw'omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na etato goika chitariki isano isato chi'omotienyi o gatano na gatato omwaka bwe chilifu ibere 22 inse y'eserekari omorai o kane bw'ense ya Kenya Omosike Uhuru Kenyatta. Inse y'eserekari y'omorai o bono bw'ense ya Kenya Omosike Doctor William Samoei Ruto, ritang'ani Muturi nigo achoretwe koba omosemi bw'erichiko bw'eserekari omoatoni General o gatano na gatato egati ye chitariki 25 ibere omotienyi o ikomi bw'omwaka bwe chilifu ibere na 22 goika chitariki 11 omotienyi o gatano na kabere omwaka bwe chilifu ibere 21. Goika rituko ria Jumanne omokubi oyo Muturi nigo arenge omowaziri bw'obokoreri bw'eserekari, Public Service, engaki boigo omorai bw'ense ya Kenya omosike Doctor William Ruto esogetie na goteba buna Waziri Muturi tari konyara emeremo amoete. Eki keirera ogwakwa kwa isiko ya obisia. It is it's it's taken too long there is absolutely no reason and I had a problem with the AG who was there, he was fairly incompetent, but I now have a very uh, competent lady. Gokoinyoria buna oboamate bwa Justin Bedan Njoka Muturi ne eserekari enene nigo bwachagete kobachana. Engaki omwana oye omomura Leslie Muturi aochereretwe na baria gotebekana barenge aba ofisa b'abanyanyimbo, korende magega yaye akabwatokwa atasoereirie. Koripoteria ekeonga Innocent Makori.